agbyabiyagak tisip nga nakaruti buteng ko malidlidayak itinaldaw-aldaw ngamay sang arabi at dati mag-anang ko tinalyaw ko ket nakita ni Yesu Kristo biglang agluluwaat anak ka pa rin tumeng dumawdawa tak iti pamakawan na narik na punong aragsak ajak na rik na idi agyamanak tani Jesus binalbaliwan na wen punong naragsak ti sumurot ken Kristo tabalbaliwan na iti biag mo ada punong aragsak kental na dito'y pusok nutong palem dagiti bilbilin na saan akong nga madanagan no aniyat masakbayan tani Jesus isu iti kadua manubot apo ken Dios ko isalakanak manipud basul agyamanak tani Jesus binalbaliwan na wen puno nga naragsak ti sumurot ken Kristo tabalbaliwan na iti biag mo ada puno nga ragsak kental na dito'y pusok nutong palem dagiti bilbilin na wen puno nga naragsak ti sumurot ken Kristo tabalbaliwan na iti biag mo ada puno nga ragsak kental na dito'y pusok nutong palem dagiti bilbilin na nutong